Bien, ahora procedemos a hacer nuestra pieza en OpenSCA. En OpenSCA, lo primero que vamos a Model en OpenSCA. Le escribimos que no es nuestro código, le ponemos lo que yo puse. Actúo como ingeniero industrial experto en dibujo, en asistido por computadora manual 3D, creada en OpenSCA el código de pieza, en la cual le presento un turbo curvo de 90 grados con disco circular de fijación en su extremo, donde el disco inferior tiene un diámetro esteroidal de 50 y presencia de perforaciones de diámetro de 5, mientras el disco superior tiene un diámetro esteroidal de 55. Bueno, pues todo esto, y como ven aquí me genera el código. Y copié el código y procedí a pegarlo en OpenSCA. Aquí está la pieza, me dio la pieza, como ven no está correctamente y lo intenté 5 veces pero no salió, pero bueno, aquí está. Y después de esto lo que procedemos es a guardarlo, procedemos en archivos. En archivos nos vamos que es export, en export lo exportamos como CTL, y después de CTL procedemos ahora sí a abrirlo a lo que es al SolidWorks para así calcular el volumen. Como ven aquí, nos vamos a SolidWorks. Aquí está la pieza en SolidWorks, como ven aquí. Y para que nos dé el volumen ponemos calcular, de calcular ponemos en propiedades físicas. Después de esto ahora sí nos vamos a preguntarle a ChatGPT para que nos dé el código de Blender. El código es lo que yo le puse para que me genere el código. Lo puse: asume el rol de ingeniero industrial especializado en diseño asistido por computador y modelador de 3D y desarrolla en Blender el código de una pieza que corresponde a un tubo curvado de 90 grados con elemento circular y creación de ambos extremos. El elemento exterior posee un diámetro exterior de 50 milímetros en comparado a ese orificio de 5 milímetros de diámetro. Como ven, le puse todo esto y me genera el código, copio el código y ahora sí procedemos a Blender y me dio esta pieza de aquí. Como ven, no está correctamente como debe de ser la pieza. Y ahora lo que hacemos es procedemos a guardar, vamos a files, del file le ponemos export, de export lo ponemos como CTL y lo procedemos a guardar como lo guardamos en cualquier carpeta, un documento, lo ponemos como pieza en Blender, procedemos a guardar. Como ven aquí, ahora procedemos a abrirlo en SolidWorks, lo abrimos, lo vamos aquí a abrir. En abrir procedemos a ponerle pieza en Blender, estamos y la abrimos. Esperamos un ratito que se abra y como ven aquí está nuestra pieza. Y aquí para calcular su volumen le ponemos calcular y en propiedades físicas. Como ven, esto es todo como observación de Blender y OpenSCA. Lo que puedo decir en observación es que no nos sale bien las imágenes, salen incorrectamente, no sale el tubo, no salen las dos perfecciones, inferior y exterior. Bueno, gracias.